Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫак кунсенче ҫӗрмӗш фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Анчах программа кунпа вӗҫленмӗ. Кино кунне Чӑваш Енре те уявларӗҫ. Киноӳнерте тӑрӑшакансем хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Республикӑра паян пилӗк ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Виҫӗ ҫулта 100 ФАП. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑн пек тӗллев лартнӑччӗ. Паян Тӑвай районӗнчи Амалӑх ялӗнче сиплев учрежденине уҫнӑ май Михаил Игнатьев ҫурла уйӑхӗнче ҫак ӗҫе вӗҫлессине пӗлтерчӗ. Анчах программа малалла тӑсӑлӗ. Тепӗр 50 ФАП ҫӗклӗҫ. Тӑвай районӗнчи Амалӑх ялӗнче 360 ҫын пурӑнать, ытларахӑшӗ пенсионерсем. Апла пулин те ял пуласлӑхӗ иккӗлентермест амалӑхсене. Ҫамрӑксем малашне кунтах юлса ял хуҫалӑхне ҫӗклессе шанаҫҫӗ вӗсем. Пурӑнма вара хулари пекех меллӗ пулать теҫҫӗ. Паян ФАП уҫнӑ ҫӗре те акӑ ватти те вӗтти те килме тӑрӑшнӑ. Ҫакӑнта субботник турӗҫ икӗ кунччен. Хамӑр поселени работниксем унта мӗн чул пенсионер тухрӗ ҫакӑнта. Питӗ вӑйлӑ субботника тухрӑмӑр. Пӗтӗм халӑх чӗнтерен савӑннӑ. Пӑхӑр-ха, юмах пек ҫӗкленчӗ пирӗн сывлӑх керменӗ тетпӗр. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк парне, хаклӑ парне. Пуринчен ытла вара Альбина Матвеева фельдшер хӗпӗртет. Ун ӗҫӗ паянтан самай ҫӑмӑлланать-ҫке. Ӑшӑ шывсем пулман, хутмалла, сивӗ. Пока хутса ӑшӑтнӑ ҫӗре уже ӗҫ вӑхӑчӗ пӗтсе каять. Малашне процедурӑсем тума та сивӗ пулмӗ. Ялта ача кӗтекен амӑшӗсем те пур. Унсӑр пуҫне ҫурла уйӑхӗнче ҫеҫ амалӑхсем тӑватӑ туй кӗрлеттернӗ. Эппин, ФАП пушӑ лармӗ. Паян вот Ҫӗрпӳ районӗнче, Комсомольски районӗнче, Син районта иккӗ. Кашни кун виҫӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлать. 500 фельдшерпа акушер пунктне эпир каланӑ туса пӗтеретпӗр тесе. Ҫак август уйӑхӗнче пӗтӗмӗшле мӗнле калаҫса татӑлнӑ, нимле кӑлтӑксӑр, йӗркеллӗ ҫак ӗҫе эпир пурнӑҫа кӗртетпӗр. Иккӗмӗш, уна валли 250 миллион тенкӗ укҫа тупрӑмӑр эпир дополнительно. Анчах кунпа программа вӗҫленмӗ. Ялсенче тепӗр 50 фельдшерпа акушер пункчӗ тума йышӑннӑ. Пирӗн больницӑсем ФАПсем кӑна мар, пирӗн юлашки ҫулсенче питӗ нумай социаллӑ ытти объектсем те тӑваҫҫӗ. Вӑл ача сачӗсем, шкулсем. 2010-мӗш ҫулта эпир Алдияровра ҫӗнӗ шкул, 140 ача вырнаҫмалла шкул ятӑмӑр. 12-мӗш ҫулта район центрӗнче физкультурӑпа спорт комплексне туса ятӑмӑр. Пӗлтӗрхи ҫул вара Тӑвайӗнче районта 176 ача вырнаҫмалӑх ача сачӗ турӑмӑр. Паянхи кун пирӗн ача сачӗнче ачасене вырнаҫтарас ыйтусем ҫуккӑ. Тӑвайӗнчи шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Кун пирки Михаил Игнатьева педканашлура пӗлтерчӗҫ. Районта бюджетӑн 60 проценчӗ вӗрентӳ тытӑмне аталантарма тӑкакланать. Учебниксемпе спорт оборудованийӗ ҫителӗклӗ. Пур ҫӗрте те юсав ирттернӗ. Халӗ тӗп тӗллев – ачасене пахалӑхлӑ пӗлӳ парасси. Анчах унран ытла вӗсене ҫак пӗлӳпе усӑ курма вӗрентмелле. Пӗчӗкренех професси суйлама пултарччӑр вӗсем. Канашлӑва шӑпах ҫак темӑна халалланӑ. Паянччен тунӑ ӗҫе вара районти шкулсем хатӗрленӗ куравра курма май пур. Кунта кружоксемпе секцисенче ачасем ӑсталанӑ япаласене тӑратнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Выльӑх усраканӑн тути ҫуллӑ теҫҫӗ халӑхра. Элӗк районӗнчи Ҫӗнӗ ҫул хуҫалӑхра вӑй хуракансем кун пирки пӗрре те иккӗленмеҫҫӗ. Хуҫалӑх ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса кал-кал аталанса пырать. Халӗ кунта ӗнесене пӑрулаттармалли ҫӗнӗ комплекс та хута кайрӗ. Пире нимӗнле санкцисем те хӑруш мар теҫҫӗ элӗксем. Ӗне пӑрулаттармалли комплекса хута яни выльӑх-чӗрлӗх шутне ӳстерме май парать. Юнашарах профилактори. Ҫак профилакторинче пӑрушсем пурӑнаҫҫӗ. Уйӑх пурӑнаҫҫӗ, кайран куҫаратпӑр. Аслӑ группӑсене тепӗр сарайне куҫаратпӑр. Паян куна ҫак фермӑра шутланса тӑрать. Пирӗн 150 пуҫ ӗне сӑвакан ӗне шутланса тӑрать. Ӗне выльӑхӗсем пӗтӗмпе 480 пуҫ. И вӗсем пирӗн вырнаҫнӑ ҫакӑнта пиллӗк сарайӗнче вырнаҫнӑ. Сарайсем пурте пин ҫӗнӗ, пурте ҫӗнӗ ӗҫлеме халӑхӗсем ҫителӗклӗ, дояркӑсем ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ витене хута яма 6 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ӑна хуҫалӑх хӑй вӑйӗпе ҫӗкленӗ. Тӑкаксене вара хуҫалӑхра продукци сутса саплаштарма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисемпе эсир уже усӑ куратӑр. Вӑл питӗ лайӑх, мӗншӗн тесессӗн вӑл технологисем паянхи куна продукцин хӑйхаклӑхне пӗчӗклетме параҫ, сӗт пахалӑхне лайӑх тытса тӑрма. Параҫҫӗ, халӗ ыйтрӑм та психиагем таран тесе, 20 тенкӗрен кая сутса курман теҫҫӗ. Вот вӑйлӑ пулӑм. И халӑхран паянхи куна хуҫалӑх пуҫтарать 15 тенкӗрен кая мар. Вот ку тоже питӗ вӑйлӑ япала. Мӗнле тесе ста халӗ вулавӗ, 13 тенкӗ теҫҫӗ, 13 тенкӗ те 50 пус, 14 патне ҫитерме пулнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн Чӑваш Сурӑм ялӗнче 25 вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ хута кайрӗ. Ҫӗнӗ ача пахчинче пепкесем ӑс-тӑнне те, кӗлеткине те аталантарӗҫ. Аслисем вӑл шӑпӑрлансемшӗн иккӗмӗш кил пулса тӑрасса чунтан шанаҫҫӗ. Малтан ачасем ҫӳренӗ Тивӗш садикне, инҫех мар кунта ял пур. Халӗ те пӗтӗм ашшӗ-амӑшӗсем савӑнчӗҫ. Чӑтӑмсӑр ӗнер-ха килсе курчӗҫ вӗсем, ачисем сӗтел-пуканӗсене курса, йӗри-тавра куҫӗсене пӑхаҫҫӗ. Мана та итлемест, пӑхаҫ веҫ, чупаҫ унта веҫ. Ну, интереслӗ вӗсене. Пирӗншӗн вӑл чӑнах та пысӑк япала. Элӗк районӗнчи авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакан 16 ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулчӗ. Халӗ вӗсем хӑтлӑ та ҫутӑ хваттерсенче пурӑнӗҫ. Ҫурт-йӗр паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Элӗк тӑрӑхне тепӗр ырлӑх та ҫитрӗ. Ҫакӑн пек чаплӑ ҫул сарса парасса вӗсем ӗмӗтленме те пултарайман. Ялта пурӑнакансем ача кӳмипе, велосипедпа, транспортпа вара типӗ ҫанталӑкра ҫеҫ ҫӳреме пултарнӑ. Элӗк салинчи асфальтлӑ ҫул 24 миллион тенке кайса ларнӑ. Пӗр ҫухрӑм та 163 метр тӑрӑшшӗ ҫул ялта пурӑнакансемшӗн вара мерченрен те хаклӑ. Пирӗн урамра асфальт пулман. Лапра, Пылчӑк тӑрӑхӗ пӗр ҫӳренӗ. Коляскӑпа тухма питӗ йывӑрччӗ. Ачасене урама кӑлармалла, уҫӑлса ҫӳремелле. Халӗ асфальт пур. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч. Республикӑри ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен пурнӑҫ условине лайӑхлатма кашни ялта тикӗс ҫул тума тӗллев лартнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев проект техника корпорацийӗн ертӳҫипе тӗл пулчӗ. Вӑл Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсен завочӗн тытӑмне кӗрет. Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсен завочӗ хӑйӗн продукцине ытларах хӳтӗлев тытӑмӗ валли кӑларать. Вӗсен шутне техникӑна юсамалли хатӗрсем, медицина модулӗсем, шалти ӗҫсен министерстви, чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви валли кӑларнӑ таварсем кӗреҫҫӗ. Сэндвич-панельсемпе усӑ курса фургонсене кӑларас ӗҫе те хута янӑ. Тӗл пулу вӑхӑтӗнче предприяти ертӳҫи Шавас Калашян ҫивӗч ыйтусем пирки те каларӗ. Уйрӑмах кадрсем ҫитменнине палӑртрӗ. Вӗсене Шупашкартан кашни эрнере турттармалли пирки пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул специалистсем валли общежити уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Паян Раҫҫейре кино кунӗ. Пӗрремӗш киносеанс пирӗн ҫӗршывра 1896 ҫулта Питӗрте пулнӑ. 35 ҫул каялла Совет кино кунне паллӑ тума пуҫланӑ. Ӑна темиҫе хутчен те тӗрлӗ куна куҫарнӑ. 2002 ҫултанпа ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче уявлама йышӑннӑ. Чӑваш Республикин электронлӑ та кинодокументаци патшалӑх архивӗнче паян киноӳнерте тӑрӑшакансем ҫавра сӗтел ирттерчӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче чӑваш кинематографийӗ питӗ анлӑ аталаннӑ. Ку ял фильм. Ӑна Яким Максимов-Кошкинский ӳкернӗ. Анчах хальхи вӑхӑтра ун пеккипе усӑ курмаҫҫӗ. Ку лентӑра 120 метр. Ҫавнашкал катушка вӑтамран сакӑр-тӑхӑр минутлӑх. Хальхи вӑхӑтра электросканерсемпе усӑ курса ҫавӑн пек дисксем ҫине куҫарнӑ. Шупашкарта ҫулсерен кинофестиваль иртет. Унта Якутирен, Тутарстанран, Пушкӑртстанран хутшӑнакан ӗҫсем чӑннипех те сумлӑ курӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енри кинорежиссерсем те илемлӗ ӗҫсем хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин культура министерстви, Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви енӗпе ятарлӑ грантсем ҫӗнсе илсе, конкурс мелӗпе ҫӗнсе илсе ҫак укҫа-тенкӗне кино ӗҫне те яма пулать. Ҫавӑнпа эп яланах калап, вот ҫак ҫынсемпе тӗл пулнӑ чухне айтӑр-ха эсир хӑвӑр ҫак заявкӑсене, документсене ҫырса хатӗрлесе пирӗн пата тӑратӑр тесе. Ну, анчах хальлӗхе ҫав пек ӗнтӗ питӗ активлӑ ҫав пек документсем тӑратакансем ҫук-ха. Чӑваш киноӳнерне аталантарма кадрсем, хальхи йышши техника кирлӗ. Анчах та укҫа ыйтӑвӗ пултарулӑхри ӗмӗтсене час-часах ура хурать. Халь ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн ҫирӗммӗш ҫулӗсем ҫитрӗҫ. Яким Степанович Максимов-Кошкинский пуҫланӑ вӑхӑчӗсем. Кинопрокат пирӗн республикӑра пӗтрӗ ӗнтӗ вӑл. Кинематографистсене валли вӑл питӗ лайӑх. Халь ҫӗнӗрен вӑйпа тата эпир пӗр ҫӗрте пуҫтарӑннӑ пӗрлӗхре ҫӗнӗрен ҫӗнӗ вӑйпа пуҫласа яма Яким Степанович Максимов-Кошкинский пек ҫавӑн пек кино отрасле. Вот. Анчах та. Эпир обществӑлла организаци. Паянхи кунччен урамра эпир. Пирӗн ҫук пӳлӗм. Наци кинематографине валли те кадрсем ҫитмеҫҫӗ. Унта тӗрлӗ специальностьсемпе, ну, малтанлӑха ӗнтӗ эпир видеомонтаж енӗпе режиссерсене хатӗрлесшӗн тата специфик енӗпе режиссерсене. Кайран ӗнтӗ ҫак шкул студи пирӗн анлӑ лайӑх аталанса кайсассӑн пирӗн шутпа эпир уҫасшӑн ун базинче ВГИКӑн филиалне. Раҫҫей кино кунне уявлама Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗнче киноӳнерте нумай ҫул тӑрӑшнӑ ветерансем те, хальхи вӑхӑтра хастар ӗҫлекенсем те пухӑннӑ. Кинодокументаци архивӗнче тӑрӑшакансем ҫулсерен тӗрлӗ проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Кашни паянхи кун пурӑнакан кашни ветеран патне ҫитсе вӗсен килӗнчи хӑйсен архивне копийӗсене электронлӑ майпа туса илсе тата вӗсенчен интервью илсе видеосюжетсем хатӗрлесе вӗсем мӗскер хӑйсен аса илӗвӗсене питӗ пысӑк проект туса ирттертӗмӗр. Ҫак пӗтӗмӗшле ӗҫе пухса архив ӗҫченӗсем электронлӑ диск туса хатӗрлесе йӗркелесе кӑларчӗҫ. 2016 ҫулта Раҫҫей Президенчӗн йышӑнӑвӗпе кино ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Эппин, Чӑваш Енре те ҫӗнӗ ӗҫсем ҫуралас шанчӑк пур. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Тема тӑсӑмӗ республика хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра. Унта Чӑваш Енри кинематографистсен пӗрлешӗвӗ пурнӑҫлама палӑртнӑ ҫӗнӗ проектсем ҫинчен калаҫӑпӑр. Чӑваш Енре мобильлӗ ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен пысӑк операторсенчен пӗри Мегафон 11 ҫул тултарчӗ. Йӑла тӑрӑх ҫуралнӑ кунта ҫитӗнӳсене палӑртмалла. Компанин вара чӑнах та усӑллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсем сахал мар. Кун пирки тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Ун хыҫҫӑнах ачасене шкула хатӗрлеме пулӑшакан мел пирки пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Мегафон компани хӑйӗн историне пирӗн регионта рекордран пуҫланӑ. Пӗрремӗш кунхинех 5000 ҫын компанин абоненчӗ пулма кӑмӑл тунӑ. 11 ҫул хушшинче пурӗ 640 пин ытла сим-карта сутнӑ. Ҫавна май пысӑк калӑпӑшлӑ клиентсем валли меллӗ условисем йӗркеленӗ. Мобильлӗ ҫыхӑну пулӑшӑвне илме ҫӑмӑлрах пултӑр тесе Мегафон лавккасен сетьне аталантарассипе пуҫаруллӑ ӗҫлет. Чӑваш Енре вӗсем пурӗ утмӑла яхӑн. Вӗсенчен ҫурри республикӑри тӗп хулара вырнаҫнӑ. Мегафон чи шанчӑклӑ мобильлӗ ҫыхӑну. Унпа Чӑваш Енре кашни кӗтесрех усӑ кураҫҫӗ. Клиентсем интернет ӗҫне те пысӑк хак параҫҫӗ. Интернет пахалӑхне тата та лайӑхлатас тесе компани утӑ уйӑхӗнче пысӑк аталану ҫулӗ ҫине тухать, ӗҫе ҫӗнӗлӗх кӗртет. Ҫавна май сасӑ тата интернет ҫыхӑну халӗ 99% ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ку ҫӗнӗлӗх тепӗр мобильлӗ ҫыхӑну операторӗпе усӑ куракансене те савӑнтарӗ. Ҫурла уйӑхӗнче Мегафон компани Смартс Чебоксары организацин акцине туяннӑ. Ҫак килӗшӳ оператор абоненчӗсене паха сасӑ ҫыхӑнӑвӗпе тата пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ мобильлӗ телефонпа усӑ курма май парать. Смартс абоненчӗсем малтанхи пекех хӑйсен тарифӗсемпе тата номерӗсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Малашне вара вӗсем пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ 4G мобильлӗ интернетпа усӑ курӗҫ. Паянхи куна Мегафонӑн пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ 4G мобильлӗ интернечӗ Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Улатӑр хулисенче тата Кӳкеҫ поселокӗнче ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Мобильлӗ интернетпа ытларах усӑ куракансем вара йӑлтах кӗртнӗ тариф паха ӗҫленине палӑртаҫҫӗ. Темиҫе ҫула яхӑн тӑкаксӑр ӗҫлекен ноль ҫине куҫ тариф та клиентсем хушшинче анлӑ сарӑлнӑ. Вӑл пӗр куна 20 тӳлевсӗр минут парать. 8800 кадрсен тӗрӗслевӗ, автомашина паркӗн тӗрӗслевӗ корпоративлӑ клиентсем валли те компани сахал мар ҫӑмӑллӑх кӳнӗ. Ҫавна май клиентсен шучӗ те ӳсет. Ку ӗнтӗ чи малтанах Мегафон шанчӑклӑ мобильлӗ ҫыхӑну пулнине тепӗр хут ҫирӗплетет. София Петровӑшӑн авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ ӗмӗрлӗхе асра юлмалли кун. Вӑл пӗрремӗш класа каять. Шкул пурнӑҫӗ хӑйне евӗрлӗ. Уроксем хыҫҫӑн уроксем, тӗрӗслев ӗҫӗсем. Юратнӑ вӗрентекенсем шанчӑклӑ юлташсем пулаҫҫӗ. Тӑхтав вӑхӑтӗнче те пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларнӑ вӑхӑтсем асра юлӗҫ. Софийӑн амӑшӗ Анна Петрова та юратнӑ хӗрӗшӗн пӑшӑрханать. Чи илемлӗ, паха тум, вӗренмелли хатӗрсем илсе парасшӑн, анчах хаксем ҫыртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Перекет банкӗнчен пулӑшу ыйтма шутланӑ. Шӑпах. Анчах кӑҫал унта ҫӗнӗ акци пуҫарнӑ. Ачасене шкула яма кредит параҫҫӗ. Унӑн ставки 15,5 процент. Енчен те поручитель пулсан тата йӳнӗрех 14,5 процент. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма сирӗн ачан ӳсӗмне кӑтартмалла. Вӑл 6 ҫултан пуҫласа 18 ҫулта пулсан ҫӑмӑллӑнах перекет банкӗ ирттерекен пуҫарӑва хутшӑнма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне кредит илекен 23 ҫултан пуҫласа 58 ҫулта пулмалла. Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче ашшӗ-амӑшӗн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулталӑкӗнче мӗн чухлӗ укҫа тӑкмаллине те массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсемпе шутласа пӑхрӗҫ. Калӑпӑр, пӗрремӗш класа каякан валли мӗн-мӗн кирлине ҫырса тухрӗҫ. Шкул форми, сумка, канцеляри таварӗсем арҫын ача валли 23 пин тенкӗрен кая мар кирлӗ. 11-мӗш класа каякан арҫын ачашӑн вара тата нумайрах укҫа кӑларса памалла. Пуҫарнӑ акци чылай ҫемьене пулӑшма пултарасса шанаҫҫӗ Перекет банкӗн ӗҫченӗсем. Ҫак кредитпа кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗччен усӑ курма пулать. Чӑваш Енри 300 ытла ҫемье пӗтӗмӗшле вӑл 33 миллион тенкӗлӗх хӑйсен ачисем валли ҫак кредита илме ӗлкӗрнӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов.